Kazu pesoál funsionáriu Palásiu Prezidensiál ne'ebé uza karreta Estadu tula atributu partidu CNRT nian ba hala'o konsolidasaun iha baze, Prezidente Repúblika ezije ona ba halo investigasaun. Tersa-feira semana ne'e, hafoin partisipa serimónia graduasaun UNTL iha CCD Caicoli, Dili, loron 11 fulan Abríl tinan 2023, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista sira katak nia parte ezije ona investigasaun kona-ba asaun ne'ebé funsionáriu prezidensiál halo ne'e. Ha'u haree ona iha vídeo oan ida, kamizola la hatene rua ka tolu iha karreta laran. Depois ha'u mós haree vídeo seluk ida, KHUNTO nian ho karreta Estadu. Sira be hakilar kona-ba be kamizola CNRT nian iha karreta iha prezidente. Ha'u ezije ona investigasaun. Maibé sira be hakilar kona-ba ida be kamizola CNRT nia karreta. Ha'u la rona sira hakilar kona-ba karreta ida Estadu nian, iha kampaña KHUNTO nian. Ne'e normál, normál. Orientasaun saida maka Buat ke buat. Orientasaun saida mak prezidente ba fó ba iha pesoál? Orientasaun halo tiha ona, sira tiha ona halo orientasaun, ke labele uza propriedade Estadu nian ba saida-saida, ba kampaña ka ba privadu, ha'u orientasaun kleur tiha ona. Agora ha'u hakarak hatene sé maka karreta ida. Sansaun saida maka No bainhira remata eleisaun parlamentár, Prezidente Repúblika sei halibur entidade hotu, inklui estudante universitáriu hotu, atu halo meza redonda ida hodi ko'alia kona-ba futuru ekonomia Timor-Leste. Reportajen Selfiana Kait, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.